Junior, a vos el aire acondicionado te está haciendo daño. ¿Vamos afuera? Vamos pues. ¿Y cómo hiciste eso, Junior? ¿Sabes qué? Te voy a llevar al doctor. Bueno, Junior, con esto se le va a quitar la tos. No se preocupe, doctor. Ahorita se lo pongo quieto. Mejor lo voy a agarrar. Ay, doctor, qué difícil es tenerlo quieto. Mire, pues ya se fue. Ay, me siento mal, doctor.